Aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Aqmescit şeer memuriyeti Marşala Jukova ve Maryino mikrorayonınıñ sakinleri ile körüşti ve olarnıñ meselelerini ögrendi. Strelkovaya rayonındaki qanunsız narazılıq damartaları meydanında büyük zemaneviy mesken kompleks qurulacaq. Borçoqraq qasabasınıñ sakinleri olarnıñ problemlerine diqqat ayırmağa muracaat eteler. Körbek köyünde ve bütün Aluştada rey berüv keçe. Gece Kefede çetel arabası LEP tiremesiniñ sement temeline uruldı, dört adam zarar aldı. Bu aqta Fevqulâde vaziyet hızmetiniñ matbuat hızmetinde haber ettiler. Qaza Fedko ve Kalinina soqaqlarında yüz berdi. Acele hızmetler deryal yardımğa çıqtılar, qurtarıcılar mahsus alet ile arabada bulunğan adamnı çıqardılar ve onı tibbiy yardım ekimlerine teslim ettiler. Dört zarar körgen insan çeşit yaralarnen birinci sanlı Kefe şeer hastahanesiniñ travmatologiya bölügine yetkizildi. Ukraina sakini narkotikler partiyasını Qırımğa alıp kirmege tırıştı. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca Federal havfsızlıq hızmette sıñırcılar idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Sıñırcılar azırlanğan iş aqta evelden bile ediler, dediler idarede. Olar arabanı baqıp çıqtılar ve plastikten yasalğan qutunı taptılar. Ukrainalı onı maşnasınıñ tübünde yerleştirgen. Qutu içinde izolenta ile sarılğan eki qatalaq bar edi. Birisini açqanda içinden yeşil tüste madde tapıldı. Ekspertler bu kannabis olğanını ve onıñ ağırlığı 600 gramm olğanını belgilediler. Bu narkotiklerni Geniçesk sakini Aqmescitke ketirip, mında narkodilerge satacaq edi. Ukraina grajdanı yaqalandı, oña nisbeten cinaiy iş açıluvaqta sual çezile. Aqmescit şeer memuriyeti Marşala Jukova ve Maryino mikrorayonınıñ sakinleri ile körüşti, olar yerli problemlerni ögrendiler. Bundan ğayrı, ealige bu meseleler ne vaqıt çezilecegi aqta tarif ettiler. Tafsilâtlar ile Nariman Tarsinova. Birinci olaraq memuriyet vekilleri Maryino qasabasını baqıp çıqtılar. Mındaki esas mesele, yollar asfalt ile töşelmegeni. Çuqurlar, taşlar, yağmurdan soñ ise çamur ve göller. Ездят машины, разбивают дорогу, настолько ямы провалились, что уже и ходить, и ездить невозможно. Надо сделать две, хотя вот центральный, потому что все одну сделают, опять все начнут по ней ездить, ее тоже разобьют. С той стороны живут, ту надо сделать, с этой живут, эту надо сделать. Вы, как местный актив, должны составить для нас список и четко выставить приоритет, с каких дорог начинать и какими заканчивать. Почему? Потому что чтобы наиболее активно используемые вами дороги попали в первую очередь. Amma asfalt töşelmezden evel kommunikatsiyalar keçirmek kerek. Qırımda ve atta cumhuriyetimizniñ paytahtında adamlar toplu yaşağan yerler merkeziy kanalizatsiyağa qoşulmağan. Sakinler öz çuqurlarını qazıp, suvlarını anda aqızmağa mecburlar. Olar er ay tola, boşatmaq içün ise 800 ruble tölemek kerek. Нельзя ли центральную канализацию сделать? Мы уже 25-30 лет мучаемся этим. По городу Симферополю разрабатывается муниципальная программа по развитию инженерных сетей. Ваш вопрос будет поднят на совещание во вторник в 10 часов. И вам там Вода Крыма даст четкий ответ, какой у них план. Поэтому вопрос ваш услышан, записан, будем по нему работать. Sakinler yollarnıñ vaziyetini esas mesele dep sayğanları nafile degil. Bu sebepten qasabada marşrutka qatnamay. Eñ yaqın naqliye ile bir kilometr mesafede. Kene de böyle çamurlı yollarda yürmek kerek. Надо делать то, что говорите, понимаете? Вот обещать не надо. Вот обещание, обещание, это все бесполезно. Так понятно, я же вам и объясняю. Один грейдер нельзя, что ли, пустить или отсыпать щебенку? Как-то раз сделать, чтобы люди хоть ходили. Посмотри на меня ты, на себя посмотри. За отсутствие дорог у нас и маршрутку сняли отсюда. Да. 17-ю еле добились мы, еле добились. И никто не хочет. Как вам машину свою разбивать? Вы же видели, как мы сюда ехали. А у нас массив большой, у нас тут 500 семей живет. Я думаю, что вполне можно сюда и маршрут запустить, Она вот сюда маршрутные заезжала, и дети автобусы. садились, Все ехали в можно. школу. Но из-за дорог никто не хочет сюда ехать. Sakinler em de tibbiy noqtalar, yani FAPlar olmağanı aqta tarif ettiler. Olarnıñ sözlerine köre ambulatoriya içün ayırılğan damarta şahsiy qurucılıqqa satılğan. Все равно мы не дадим его никому строить, бесполезно. Он уже, я знаю, это 4-5 лет, наверное, уже кадастровый есть. И никто не строится, потому что, знает, народ пойдет. 25 лет мы сами его не трогали. Если даже наши старики хотят сделать укол, это надо идти в поликлинику третью, непонятно, черт знает куда. Кинотеатр «Звезда». Так там пока доедешь, умрешь, и никто тебя не возьмет. По поводу земельных участков, которые раньше были отведены под соцкультбыт и по непонятным причинам оказались в частной собственности, либо находятся в стадии отвода, это принципиальная позиция Аблаева Исмета Меметовича, принять все меры для того, чтобы сохранить за местной общественностью эти земельные участки и максимально эффективно и разместить там объекты соцкультбыта. Bu ise Marşala Jukova mikrorayonınıñ aşağı platosı, Merhamet mikrorayonı. Bu da adamlar toplu yaşağan yer. Mında sakinler cemaat evinde toplandılar. Mında olar toplaşuvlarnı, bayramlarnı ve başqa tedbirlerni keçireler. Kelecekte balalarnı Quran oquvını, türk ve ingliz tillerini ögretmek içün eki sınıf odasını abadanlaştırmağa niyet ettiler. Mında çeşit tedbirlerde yemekler pişirmek içün aşhane, em de tabuthane qurmağa planlaştıralar. Bu binanı olar öz küçleri ile quralar. И мы хотим от руководства, нам чуть-чуть помогли бы вот это, этого cemaat evine, хоть бетон, бетон, что там, как, какие-то чуть-чуть материал, деньгами. Aylanma yol svetofor olmağanı bu mikrorayon içün daa bir mesele. 2 ay evelsi mında eki torunı ile beraberlikte yolnı keçken qartananı maşina urıp ketken edi. Bizim telekanalımız bu meseleni aydınlatqan edi. Amma atta böyle deşetli qazadan soñ bu damartada svetofor yerleştirilmedi. Дети, люди ходят, возвращаются поздно. И поэтому желательно было, чтобы нам светофор поставили. Потом еще Объездной. дорожки на объездной тоже у нас очень Убили плохая женщину. дорога. Sakinler em de yol örtüsi keyfiyetli olmağanına şikâyet ettiler. Дети ходят в школу грязными обувями, учителя их ругают, что грязно. Мы вообще, женщины, забыли, когда мы каблуки одевали. Мы в кроссовках, галошах, тапочках ходим, детей поднимем в целлофаны и в школу провожаем. Но это у нас нету этого ничего. Мы уже столько лет бьемся, бьемся, ну никак. А вот cemaat evi, который мы построили, да, мы хотели бы, чтобы нам немножко и государство стороны тоже немножко помогли хоть. Bundan ğayrı mikrorayonda duraqlar bir-birinden uzaq yerleşe. Eñ yaqın duraqqa sakinler eñ azdan 500 metr keçmek kerekler. Balalar ise bu qolay degil. Episi bu suallerni Aqmescit şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini çarşenbe künü profil komitetleri yolbaşçıları ile keçirilgen toplaşuvda seslendirilecek. Мы со своей стороны, как администрация города, постараемся принять максимально возможные меры для улучшения жилищных условий жителей данного массива. Одним из основных вопросов на сегодняшний день является установка светофора, да, на переезде, который очень сильно здесь нужен этим жителям в связи с тем, что в последнее время здесь участились случаи дорожно-транспортных происшествий. Поэтому этот вопрос мы поднимем на очередном заседании, совещании в администрации города Симферополь, для того, чтобы город изыскал средства на установку здесь светофора. Ну и основные, и так же, как и в других местах компактного проживания, те же самые проблемы, отсыпка и установка дорожного покрытия по улицам и освещение. Şimdilik ise bu meseleler çezilmegence adamlarğa öz qasabalarını öz küçleri ve paraları ile abadanlaştırmaq qala. Bu paralar ile aileviy bücetten alına. Neriman Tarsinova, Дмитрий Низовой, Millet telekanalı. Qırımda qırımtatarlarnıñ büyük bayramlarından biri Hıdırlez endi başqa yerde ötkerilecek. Bu aqta Bağçasaray rayon şurasınıñ reisi Refat Derdarov öz Facebook saifesinde haber etti. Hatırlatamız evelleri milliy bayram Aqmescit Bağçasaray trassasınıñ 25 kilometrinde keçirile edi. Amma bu yıl bayram Bağçasaray şeeriniñ Mira soqağında suv anbarı yanında teşkil olacaq. Çünki yarımadamızda şu cümleden Aqmescit Bağçasaray damartasında Tavrida trassası faal sürette qurula. Aqmescitniñ Borçoqraq qasabasında çoq meseleler toplandı. İnsanlar yollar tamirlenmesini, duraq abadanlaşuvını ve onıñ yanında piyadeler keçiti yerleştirilmesini talap eteler. Sakinler şeer memuriyetine yardım sorap muracaat ettiler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Borçoqraq qasabasınıñ soñki toqtav yerinde avtobus aydavcıları içün adiy şaraitler yoq. Qadınlar ve balalar meşkul manzaranı köz etmege mecburlar. Sade biokabina bu meseleni çezer, amma onı bir kimse yerleştirmege aşıqmay. Конечно, беспокоит. Неудобства создает. Куда нам ходить? Приходится потом куда-то бегать под забор или еще куда-нибудь. Желательно, конечно, поставить биотуалет, ключи нам дать хотя бы. Bu sakinlerniñ yekâne meselesi degildir. Çöplük bakları olmağanı da sakinlerni raatsızlay. Atta tükânlar yanında urnalar yerleştirilmegen. Avtobustan çıqqan soñ yolnı keçmek içün bayağı mesafeni keçmek kerek. Piyadeler keçiti evelden yerleştirilgen edi, o da aşağı soqaqta. Bunı añlamaq qıyın. Жители выходят из автобуса, и вот даже выкинуть тот же билетик или вот водители пьют напитки, вы, выбросить мусор, а элементарной нет урны. Вот я вышла с автобуса, здесь тротуара нет. Я должна по двухсторонней проезжей части дойти 100 метров до пешехода и перейти. За это время может меня сбить транспорт, который едет сзади. Bir vaqıtlı faal teşebbüsli iş adamı toqtav territoriyasını abadanlaştırmağa vade etken edi. Amma bunıñ yerine tükân ve ağaç skemle peyda oldı. Skemleniñ er bir tarafından yel üfüre. Yağmurlar vaqtında ise sakinler duraqta yağanaqlardan saqlanıp olamaylar. Решение вопроса по этой остановке является срочным и необходимым. Мы обратились в администрацию с просьбой принять меры. Павильон был построен чисто для магазина, с целью работы магазина. Очень, практически ничего не сделано для жителей. Посмотрите, то есть существует крыша и отсутствует задняя стенка. Здесь постоянно продувает э, сквозняк, люди намокают. У нас еще очень большая претензия к существующему магазину по продаже алкогольной продукции. Bu meselelerniñ çoqusı endi 25 yaşında. Olarnı çezmek içün küreş toqtamay. Şeer memuriyetine daimiy muracaatlar endi ananege çevirildi. Amma memuriyet başınıñ muavini İsmet Ablayev meseleni bu aftanıñ soñunace çezmege vade etti. У вас будет протокол этого совещания. Там будут сроки. Вы так же, как и я, будете его контролировать. Если что-то пойдет не по графику, мои двери всегда открыты. Vade bermek bu pek yahşı, amma areketlerge keçmege de vaqıt keldi. Mında yollar da yaramay, yarıq da yoq. Kanalizatsiya ağları baqılmağan alda. Episini aytıp bitirmek qıyın. Amma sakinler bu sefer olarğa diqqat ayırğanlar tapılacağına işanalar. Körbek köyünde ve bütün Aluştada rey berüv keçe mahsus imza toplav noqtalarda sakinler deñiştirilecek territoriyanı seçeler. Cedvelde endi 46 yer bar. Er şey oñaytlı şeer müitini şekillendirüv adlı leyha çerçivesinde keçirile. Вот так. Чтоб наше село было самое красивое. Я голосую за клуб, и чтобы центр наш привели в порядок, чтобы был очень красивый. Я за благоустройство центра, вот э, библиотеки, дом культуры, где чаще всего бывают люди. Qırım sakinleri territoriya abadanlaştırıluvı boyunca öz tevsiyelerini martnıñ ortasına qadar teklif ete bileler. Leyha yarımadanıñ 9 şeerinde çalışa. Eñ çoq rey toplağan territoriya yañı dizayn eskiz boyunca ğayrıdan qurulacaq. В настоящий момент проходит рейтинговое голосование по выбору э, нескольких общественных территорий, которые будут затем предложены жителям Алушты, чтобы сделать свой окончательный э, выбор в пользу э, того или иного объекта, для того, чтобы его уже благоустраивать в 2018 году. Qırımda Rusiye qaramanı Roman Filippovnıñ hatırasını añdılar. O fevral 3 künü Suriyede terroristler ile küreşte facialı alda vefat etti. Onıñ Su-25 uçağı raketa ile urıp tüşürildi. Uçucı terroristler rayonında katapultatsiya areketlerini yaptı. Soñki daqqalarğace uçucı olarnen uruş keçirdi, amma cenkçiler onı er taraftan sarıp aldılar. Soñra Roman özüni granata ile patlattı. Mayor Filippov tecribeli uçucı edi, onıñ esabında onlarca arbiy vazifeler becerilüvi. Боевым летчиком Амет-Хан Султан, дважды Герой Советского Союза. Вот мы совсем недавно почтили его память 1 февраля, когда он погиб, этот выдающийся летчик. А где-то в начале февраля его хоронили. Вот так совпало, что через столько время мы хороним сегодня тоже замечательного летчика, э, героя России, который проявил действительно мужество. Он отдал свою жизнь за свой народ, за Россию. Он действительно патриот России. И на таких есть и держится земля русская. Человек повторил подвиг наших дедов, прадедов, за что ему особая благодарность, и он всегда останется в наших сердцах. И в ближайшее время будет названа улица в честь его имени. Это в селе в Мирном, новый массив, мы уже определились, проговорили с руководством сельского поселения, примем решение на сессии сельского поселения и назовем его именем улицу. Qırım federal universitetinde studentlerniñ maliyeviy savatlığı ve meraqlanğan yaşlarnıñ sağlıq saqlavı boyunca üç interaktiv ders keçirildi. Yarımadanıñ tibbiyeti inkişafı aqqında sualler muzakere etildi. Qırım Cumhuriyetiniñ maliye naziri İrina Kiviko 2018 yılı sağlıq saqlav sistemasına ayırılğan bücet aqta tarif etti. Toplaşuv videokopür şeklinde keçti, canlı bağda universitetniñ episi terkibiy bölükleri bulundılar. На обеспечение деятельности медицинских учреждений направлено будет из бюджета Республики Крым 5,9 миллиардов. Что здесь имеется в виду? Тут скорая медицинская помощь, э, все, что связано с кровью, это СПИД, да, там, э, центры забора крови и так далее, это финансируется напрямую из бюджета. Qırım sakinleri Soçi şeerinde yengil atletika atuvlar boyunca ananeviy umumrusiye yarışlarında üç tunç medal qazandılar. Turnir memleketimizde nam qazanğan beden terbiyesi hadiminiñ Rusiye sport ustası Anatoliy Lunövnıñ hatırasına bağışlanğan edi. Tedbir dört yaş kategoriyasında keçti, erkekler ve qadınlar, 20 ve 23 yaşqace yunior qızlar ve yigitler, em de 18 yaşqace qız ve oğlanlar mırzaq, çöküçbaş ve disk atuvda yarışlaştılar. Qırım futbol birliginiñ qışlıq kubogında Krım-Teplitsa üç, sıfır esap ile Qızıltaş taqımını yeñdi. Bugünki oyun devamında eki taqım da çempionat ögünde öz küçlerini köstere bildi. Çempionat martnıñ üçünde olıp keçecek, oyun Qızıltaş ve Tavriya arasında keçecek. В любых видах спорта, наверное, есть какие-то неудобные соперники, даже, наверное, в единоличных каких-то соревнованиях, ну, в видах спорта. И для нас, как бы, Крым-Теплица, как бы, такой для нас крепкий орешек, которого, как бы, пока мы не можем расколоть. Ну, работаем над этим. Saba toqtavından soñ Keriç parom keçiti öz işini ğayrıdan tikledi, bunı deñiz müdirligi teşkilâtı haber etti. Onıñ işi tek ava şaraitleri ile bağlı, dep qayd ettiler keçitniñ operator şirketinde. Evel haber etilgenine köre, bugün saba tuman sebebinden Keriç parom keçiti öz işini toqtatqan edi. Fevralniñ on dörtünde Cürçi rayonında Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şura azaları grajdanlar içün çıqış qabul keçirecekler. Grajdanlar epsi sualler boyunca saat doquzdan on altığa qadar muracaat ete bileler. Şimdilik bu epsi malümat, saat 21 otuzda ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.